IFM News. Lokal. Idol Dennis, go ahead. Magbalin nga attraction iti graduation iti graduate iti MMSU iti lang kalabas aga po iti sorpresa may impay nga regalo iti kapsutibos ni Idol Dennis. Manipod iti Sarat Ilocos Norte. Di Pauline Marie Aguto, magtalong di 21, manipod iti Sarat Ilocos Norte, Idol Bernard, iti nangaran iti sa gaysang customized portrait, dagiti kaklase na iti graduation data. Pas magita iti video nga na-share manipod kini Alina Mateo nga classmate ini Pauline magita iti ragsak sa kaysa nga inika na iti litrato ngayon naramid na dagiti classmate na sa ganag grupi iti mismo nga seeking the garden iti MMSU Kalpasan iti programa seremonya iti graduation da. Second, kini Pauline, iti gano pa grade 10, iti in na panang rugi, nga gidodrowing. Sunken Garden. Iti kaklase na, itunggal graduar ta Idol Bernard. Iti timubing up ceremony da, iti grade 10. Kasi man idin, tinaramid na, talaga silig na iti drawing ni Pauline, isip ka po na, inala iti kurso, Bachelor of Culture and Arts Education, iti MMSU Idol Bernard. Maragsakan na, dagitay kaklase na, gabutan mo da, katirigat, yagarang iti kastoy, nga in kalikago ng sakripisyo na, asakbay pa iti graduation day da. Sakbay iti, bali, makalawas tayong Idol Bernard, iti panay-prepare na dagitoy, ngayon lepas, sakbay iti graduation, tapos isurpresa na, iti kaklase na. Maragsakan na, iti classmates na, lampo natin sabsabali na ta, hintad na nga, graduation gifts na, para palang iti panagturpusan, iti panagbasa, iti MMSU. Namuan tayo, kada di nangaramig met, iti portrait ni Akuwang Od, iti City Hall, at classmate ni Pauline, iti Agdama, iti pagitan, iti Linda, iti Art, Idol Bernarda. Labar-barang at ang tulad yung portrait tayo sa IFM News, manipod kini Pauline Aguto, manipod iti Sarat Ilocos Norte. Idol Dennis Galicio, at Aramen.